Футбол, волейбол тата вӗрен туртасси. Хула кунӗ умӗн «Энергия» стадионра кӑҫалхипе 15-мӗш хут «Туслӑх кубокӗ» ӑмӑрту иртрӗ. Чӑваш Енри район ентешлӗхӗсем Шупашкар хула администраци хатӗрленӗ парнесене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫулленех хула кунӗ умӗн «Туслӑх кубокӗ» ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен районӗсенчен пуҫтарӑннӑ спортсменсем тата спортпа туслӑскерсем вӑй виҫсе мала тухассишӗн тупӑшаҫҫӗ. Ҫулсерен ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шучӗ те ӳссе пырать. Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ӑмӑртусенче туслӑх малти вырӑнта. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал вӑйӑсене час-часах ирттерме тӑрӑшмалла. Ӑмӑртусен пӗтӗмлетӗвӗсемпе Патӑрьел ентешлӗхне ҫитекен пулмарӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва малтанах хатӗрленме пуҫларӑмӑр. Ик-виҫ уйӑх малтан ҫавӑн пек лайӑх хатӗрленсен ҫавӑн пек ҫитӗнӳсем тума пулать. Эпир савӑнатпӑр, пурне те тав сӑмахӗ вот каласшӑн футболистсене те, волейболистсене те. Питӗ-питӗ Краснов ӗнтӗ пирӗн футболла выляссипе капитан команды, вӑл Патӑрьелӗнчен, Сымов Упамсаран, вӑл капитан команды волейболсем выляссипе. Кӑмӑллӑ чун савӑнать. Хушма парне вӗрен туртса мала тухнисене пачӗҫ. Ку енӗпе Шупашкарта Елчӗк районӗсем пуринчен вӑйлӑрах пулчӗҫ. Икӗ район тытӑҫӑвӗнче никам та парӑнасшӑн пулмарӗ. Тупӑшура Елчӗксем мала тухрӗҫ. Вӗсем така ҫӗнсе илме тивӗҫ пулчӗҫ. Волейболла вара Муркашсене ҫитекенни пулмарӗ. Пирӗн район, Муркаш районӗ вӑл мӗнле калас, традиционно волейболпа маттур. Ӗмӗрех волейбол вӑйлӑ пулнӑ. Пӗлтӗр те эпир пӗрремӗш вырӑн волейболпа йышӑннӑ. Кӑҫал та пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр волейболпа. Но пӗтӗмӗшле 20-22 ҫын килнӗ пирӗн кунта ку ӑмӑртӑва. А так спорт ентешӗкре, паллах, нумай. Спортпа туслӑ муркашсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Арина Гавилян.